Hotau Tamai Māfimafi, ʻoku mau fakamālō, ʻoku mau fakafetaʻi kiate koe. Ko hono ʻuhinga ko koe ʻa e ʻOtua Māfimafi. Ko koe ʻa e Tamai, ko e Tamai ʻofa. Tamai, ko e Tamai ʻoku taʻengata. ʻIkai ke ngata, faifai ange ʻe ke ngata ʻi he taimi. Ko koe ʻa e Tamai ʻoku ke hanga ʻo tofa e hala. Ko koe ʻa e Tamai ʻoku ke hanga ʻo fakaai. Ko koe ʻa e Tamai ʻoku ke hanga ʻo tāpuakiʻi ʻa kimautolu ʻoku mau aʻusia ai ʻa e houa pea mo e efiafi ko eni. ʻEiki, ʻoku pehē ʻa e fakamālō pea mo e fakafetaʻi. Meʻa pē ʻoku mau malava. Ko hono ʻuhinga ʻi he taimi ʻoku mau fakakaukau ai ki he hala fononga naʻe fou mai ai ʻa e moʻui, ʻikai ke ʻilo pe naʻe anga fēfē ʻemau aʻusia ʻa e efiafi ko eni. Meʻa pē ʻoku mau ʻilo ko e ʻOtua ʻoku ne ʻafioʻi. Tamai, ʻoku ke ʻafioʻi mei he kamataʻanga ʻo e moʻui ʻa e tangata ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo ʻene moʻui. ʻOku mau fakamālō ko hono ʻuhinga ʻoku mau kau ai he lau ʻa e ʻAfiona he houa ko eni mo e mōmeniti ko eni. Tuʻunga ai ʻemau fakafetaʻi mo ʻemau fakamālō. Fakafetaʻi ko e fokotuʻutuʻu haohao ʻoku fai ki he efiafi ko eni. Ko e polokalama ʻoku ʻamanaki ke mau hoko atu ki ai, ʻe Tamai. Ko ʻemau lotu pē ia, ʻEiki, ke tataki muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni. Tuku ke nofoʻia e tokotaha kotoa pē, Tamai. Fakamaama homau ʻatamai, pea tuku homau loto ke fakaʻatā ki hoʻo folofola. Tamai, ko eni ʻa e meʻakai ki homau laumālie. Ko eni ʻa e moʻui ko ia ko ē ʻoku teuʻi ki he moʻui kahaʻu kuo ke ʻosi teuteu mo kimautolu. Tamai, ko ʻemau nofo ʻi he māmani ko eni ko e ʻoho fononga pē. Ko ʻemau hikihiki tēniti pē ʻo fakaongoongo ki he ʻAfiona, ki he ʻaho te ke ui kimautolu ai. ʻApi ko ia, mau fakafetaʻi, ko ʻemau fakamālō, ko ʻemau lotu, ʻEiki, ko eni. Tāpuekina mai kau tangataʻeiki, kau elders, aʻu pē ki he poate ʻo e tīkoni, ʻa e kau taki hono kotoa. ʻIkai ke ngalo ʻa Mafi, kae pehē kia Lualala, Faifai, ʻa fefine pea mo tangata. ʻIkai ke ngalo ʻemau fānau, mau momoi atu ki ho nima māfimafi, ho nima lelei, ʻEiki. Tuku muʻa, ʻEiki, ke tau fekaungāngāue fakataha ʻi he houa ko eni, Laumālie Māʻoniʻoni. Nofonofo ai, ʻEiki, hoʻo folofola mo e meʻa te mau vahevahe ki ai he houa ko eni. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Amen and amen. Hangē ko ia ʻoku mou laveʻi, mahalo ko e tokolahi ʻiate kimoutolu ʻoku mou laveʻi, ko ʻetau failautohi faka-Sāpate ʻa Mōsese Siale. Naʻe lava hono faitoʻo ʻi he weekend, uike ko eni, ʻi he ʻaho Mōnite. Ko e hono ʻuhinga naʻa ko e taʻu ʻe 30, ʻa e fakaʻamu ʻa e tokotaha ko eni ke fai ʻa e faitoʻo ko eni, pea ko hono toki lava eni, fekauʻaki pea mo hono vaʻe. ʻOku kehe ʻa e ngaahi fiemaʻu kehe ko ē ki hono sino. ʻOku ou tui ko e fakahaaʻi mai kiate kitautolu ʻa e tāpuaki ko ia pea mo e fakaai ko ia ʻa e ʻOtua ki heʻetau lotu pea mo ʻetau ngaahi fiemaʻu kotoa. ʻĒmeni. Pea ʻoku fiefia lahi ʻa ʻeku moʻui he ʻalu atu ʻo sio ki he tamaioʻeiki ko eni. He ko e taha ia ʻo e ʻuhinga ko ē naʻe ʻikai ke lava ai ke fai hono faitoʻo. Manatuʻi ʻikai ko ha, ko e kofuā pe ko e meʻa, ka ko hono ʻuhinga ko e accident naʻe hoko ko ē ki ai. Ka ko e pehē ko ē kau toketā he tafa ko ia ʻa Mōsese he taimi naʻe hoko ai e accident. ʻE ʻikai ke nau tui tautolu ʻe toe moʻui e masiʻi, he ko hono ʻuhinga ko e accident ko e tō he lēlue. Pea ma toe ʻalu ʻo sio ki he toketā ko eni, ʻosi e taʻu eni ʻe fiha ʻi North Sydney, ko ʻene ʻalu eni ko ē naʻa ne fiemaʻu ke ʻalu ange ki ai ko hono ʻuhinga ko ē. Naʻe fiemaʻu ʻa Mōsese ke holo hono sino pea naʻe, ʻi he taimi naʻe ʻikai ke nau hanga ʻo fakafehuʻia ʻa e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ko ē, nau ilifia kau toketā hono toe tafa ʻa Mōsese, nau ʻilo. ʻIkai ngata pē ʻoku fuʻu sino ka ko hono ʻuhinga ko e nau ilifia pe toe lava toe fakaake, ʻe lava ʻe faitoʻo ia, ko hono toe fakaake ko ē ke recover, ē. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fakakaukau ki ai, pea ko e ʻohovale pē ʻa e tā ko ē ʻa Mōsese, tamai ko ē ʻoku lava ke ʻosi lava e faitoʻo. Ko ia, ko ʻetau failautohi faka-Sāpate ia. Pea ʻoku ne ʻomai ai pē kiate au e fakakaukau ko eni he ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu ʻa ʻetau ʻilo ki he faitotonu ʻa e ʻOtua he taimi ʻoku tau lotu ai. ʻĒmeni. Haleluia. Mahuʻinga kiate kitautolu ke tau ʻilo, he ʻoku talamai, kapau ʻoku ʻi ai haʻo fiemaʻu pea ke kole, he ko hono ʻuhinga ʻe fakaai ki hoʻo kole. Mātiu vahe ia hono. ʻĒmeni? Ka ke ka tukituki leva, kuo pau ke toʻo e matapā kiate koe. He ko hoʻo ʻuhinga he ko e fiemaʻu ia koe. ʻE fakaava e matapā kiate koe. He ko hoʻo fiemaʻu ia ke ʻai tali koe. ʻOku ou fakakaukau ki he efiafi ko eni ko hono ʻuhinga ke mahuʻinga ʻetau haʻu ʻo lotu, ke tau fai ʻa e lotu. Fakafetaʻi kinautolu naʻa nau lava mai he Sāpate, he pongipongi Tokonaki ʻo fai ʻetau lotu. ʻIa ʻoku kei lele pē ʻa e lotu ko ia. Ko ʻetau lotu hūfia, intercessing for others and also our petition, lotu ko ʻetau fiemaʻu fakafoʻituitui ʻa kitautolu. ʻIa ʻoku ou fakaʻaiʻai kimoutolu, kapau ʻoku ke mo lava mai he pongipongi Tokonaki, kau fakataha mo Tuʻi ʻOne mo kinautolu, kau lotu ko ē he pongipongi Tokonaki. ʻOku malava pē ke ʻā hake pē ʻi hoʻo mohenga fai haʻo lotu he pongipongi Tokonaki kotoa. Mei he 5 ki he 6, foʻi houa pē taha. Foʻi houa pē taha ʻoku ou kole ko ē ki ai mēmipa, tokoua tuofefine. Ko e mālohi ia ʻo e lotu ʻoku tau mātā meʻa tau feiva he moʻui ʻa Mōsese. Ko e tali lotu ia ʻa e ʻOtua. Ke ʻi ai ha, ka ʻi ai te nau, teʻeki ai pē ke toe ʻi ai ha fakakaukau ʻa e kau toketā ia. Ko hono ʻuhinga te lava ha faitoʻo ki ai ki hono vaʻe, ko hono ʻuhinga ko e tuʻunga naʻe ʻi ai. ʻE fakataha pea mo e kofua, peseti pē 6. Ko e mana ia pea ko e fakaofo ia ʻa e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai. Pea ʻoku ʻi ai pē ngaahi kaveinga, hangē ko ia ʻoku mou ʻosi ʻiloʻi kimoutolu ko ia, ʻoku fakahā ʻoku ʻi ai e kaveinga pau ke fai ki ai ʻa e lotu ki ai. Ka mahalo teʻeki ke ʻiloʻi e kaveinga ko ia, ʻoku ou ʻomai mo e kaveinga ko ia ke tau lotua kamata ʻi he efiafi ko eni. Ko e kamata pē ʻa e lotu, kapau ko e fika ʻuluaki, sai pē kapau te tau konga tolu pē fakavahevahe, vahe tau, hangē ko e ʻoku pea mai, ʻoku nofo mai ai. ʻE ʻoatu e kaveinga ki he tafaʻaki ko ē, pea mou lotu ki ai, kaveinga ki lotu, kaveinga taha ki he tafaʻaki ko ē. ʻE ko ʻetau vīsone. Ko e fokotuʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e moʻui faka-Sīsū Kalaisi, ʻi he moʻui ʻa e tangata pea mo e fefine kotoa pē. ʻĒmeni? Ko ha kakai tokolahi. Establish the life of Christ or the kingdom of God in the lives of many or multitudes. Eh? ʻA ia ko e konga ʻuluaki kapau fai ko ʻOne, lotu kimoutolu ki ai, eh? ʻA ia ko ʻetau vīsone. Moutolu ko eni loto, ko ʻena Soana mo meʻa. Ko e manatuʻi ko ʻetau kaveinga ia ko ē ki he taʻu ko eni, ko ʻetau, that's our theme for this year. Love one another as Christ loved us. Amen. Ke tau feʻofaʻaki ʻiate kitautolu kotoa pē ʻo hangē ko e ʻofa mai ʻa e ʻOtua, ko Kalaisi kiate kitautolu, lotu ki ai. Pea ko e kaveinga ʻa tautolu ki he taʻu foʻou, ʻoku ʻomai ai pē ke tau sio ki ai, ke tau lotu ki ai. Amen. Ke toe ko eni ngaahi foʻi uike atu ko eni. ʻA ia ko e the power of the Holy Spirit manifest itself in the lives of many. Pea ko e mālohi ko ia ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ke fakahā ia ʻi he moʻui ʻa ha kakai tokolahi. Amen. ʻA ia ko ia te tau liliu ki ai ʻetau theme, ko ʻetau kaveinga ko ia ki he taʻu 2020. Moutolu ʻe Soana mo meʻa ʻi loto ko eni, mou lotu ki ai. Ko e tolu, tafaʻaki ʻa Moni mo Nate. Manatua ʻetau lotua maʻu ai pē ʻa e puleʻanga ko eni ʻAositelēlia ʻoku tau fokoutua ai. Scott Morrison, pea mo hono puleʻanga, kātoa e kau minisitā ko ia ʻi he puleʻanga ʻoku nau fakalele. Ko kinautolu eni ʻoku nau fatu e lao, ʻoku nau fokotuʻutuʻu e ngaahi lao kotoa pē. Amen. Tau fakafetaʻi, pea tau fakamālō kotoa pē ko hono ʻuhinga ko e ikuna naʻe fai ʻe Israel Folau, lava ʻo aʻu ki he settlement, ʻoku nau ʻosi lava fai ʻi he taimi tatau pē, ko mai he lau ʻa e tokotaha ko eni he poupouʻi lahi ko eni he tafaʻaki ko eni faka-Kalisitiane ʻi he, ʻene pehē, ko e foʻi meʻa pē ʻoku ʻiloʻi fika ʻuluaki naʻe hoko ʻi he fai ko eni e fefusiaki ko eni, naʻe malangaʻi ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Haleluia. ʻĒmeni? Ko e foʻi meʻa pē ia. Neongo pē pe ko e hā e ngaahi ʻuhinga kehekehe mo meʻa, ka naʻe malangaʻi, naʻe sio e kau taʻelotu, sio mo e kau lotu, matakali kehekehe, ʻoku nau tui ʻotua kehe, mo hā fua, mo hā fua. Praise the Lord. Ko e meʻa ʻoku tau lotu. Ko e hā e ui mo e fekau ʻoku ʻomai kiate kitautolu? Talamai ke hā? Mātiu 28, 19, 20. ʻIo. Ko ngalo ē. Malangaʻi ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi, ē? ʻAve ki he ngatangataʻanga ʻo māmani. ʻI hoʻomou maʻu e Laumālie Māʻoniʻoni, Ko e mālohi ia kiate kimoutolu ke mou ʻalu pea mo e mālohi ko ia. ʻĒmeni. ʻO ʻave ʻa e ongoongolelei. ʻIkai ke toe fiemaʻu ke ʻalu koe mo ha ongoongo kehe. ʻAve ʻa e ongoongolelei he ko e meʻa ia ʻe fakamoʻui ai e laumālie. ʻĒmeni. ʻA ia ko e foʻi poini ia hono tolu. Ka ʻoku sai ke tau, ʻe fē kapau te tau lotu ki he foʻi poini ko ia, kae toki hoko atu e ngaahi foʻi kaveinga ko eni hokohoko mai. ʻĒmeni. Mou ʻosi maʻu kotoa? Mou. Ke tali mai ʻetau lotu, ē? Haleluia. e kau lotu, mo e kau taki fakakalisitiane, kau faifekau, ʻi he ngaahi siasi fakakalisitiane kotoa pē, ʻoku nau malangaʻi e ongoongolelei. Fē siasi Uēsiliana, siasi Tonga. Aʻu mai ai ki he kau faifekau, siasi Penitekosi. Manatu e Palesiteni, Saleki ʻAhofono, Salesi Kanongata, ko Salome Morris, ʻEpeli Tukuafu, kinautolu kau faifekau. Haleluia. Ko ʻOne ia mo meʻa, ko Soana mo meʻa ʻi loto ko eni. Lotu pea mo e siasi Unstoppable Church, ē? Ko e kau taki, mo e ngaahi fāmili, elders, mo e tīkoni, aʻu pē ki he kau taki, mo e fāmili hono kotoa, ko e siasi, mo e malanga. He ko e moʻoni leva, lotu maʻa e ngaahi fiemaʻu kotoa pē. ʻA ia ʻoku kau ai e ngaahi fiemaʻu ko eni kiate kinautolu, mahaki fakaesino, mo e ngaahi fiemaʻu kehekehe pē. Ako e fānau, ngaahi ngāue, hā pē ngaahi fiemaʻu. Ako pē mo kinautolu, fiemaʻu e nofo ʻi he fonua ko eni. Kau kotoa ia ʻi he ngaahi fiemaʻu lotu ko ia. Tali mai ʻetau lotu. Ke fakamālō ʻiate koe. Fakamālō ʻiate koe. ʻIa te meʻa fakamālō ʻe tali lotu ʻiate koe. We appreciate you, Lord, for what you have done in our family, awakening us to your truth, and let your truth lead us and direct us towards the end of this year in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah. Glory to God. Fakafetaʻi ʻAfiona. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah, hallelujah. Glory to God. Fakafetaʻi ʻAfiona. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ko e tohi ʻa Filipai, fakaʻamu ke lau e folofola ko eni mei ai. Vahe hono ʻuluaki pea ko e veesi hono 18 ki he 20. Lea fakatonga. Pea fēfē ai, ko eni, ʻi he meʻa kotoa pē, ʻi he kākā, pe ʻi he moʻoni, ʻoku malanga ʻaki ʻa Kalaisi. Ko ia ʻoku ou fiefia ai, ʻio, pea te u fiefia. 19. He ʻoku ou ʻilo, ʻe kau eni ki hoku fakamoʻui ʻi hoʻomou lotu, mo e foaki ʻo e Laumālie ʻo Sīsū Kalaisi, ʻo fakatatau ki heʻeku holi lahi mo e ʻamanaki lelei, ke ʻoua naʻa ai ha meʻa te u mā ai, ka ʻi he fai mālohi lahi, ʻe hangē ko ia ʻi muʻa, ʻe pehē eni foki ʻa e ongoongolelei ʻa Kalaisi ʻi hoku sino, ʻi he moʻui pe ʻi he mate. ʻA ia ko hono fakamāʻopoʻopo ia ʻo ʻetau lotu hūfekina ʻi he efiafi ko eni. Ko e falala ʻa e tamaioʻeiki ʻa e ʻaposetolo ko Paula ki he kāinga ʻo Filipai ʻi he taimi ʻoku nau lotu ai maʻana. ʻOku pehē pē ʻa e totonu ke tau falala ki he lotu mai hotau tokoua mo hotau tuofāfine kiate kitautolu. Ko ia ai ʻoku ou fakaʻamu pē, ko e tokotaha ko ena ho toʻohema mo toʻomataʻu, ʻoku ou fakaʻamu ke ke lotu maʻa kinautolu. Tokotaha ko ena ko ē ʻi ho toʻohema mo toʻomataʻu, lotu ki he tokotaha ko ē, ʻosi ka ke toe lotu leva ki he tokotaha ko ē ʻi ho tafaʻaki ko ē. Ke ke tali mai ʻetau lotu. Blessed be the name of the Lord. Langilangiʻia pē hoʻo huafa he meʻa kotoa. Pea ʻoku tau hiva mai hiva fakaʻosi ko eni. Kapau te u ʻalu atu ki he langi, pe te u nofo, pe te u nofo ʻi he ngaahi ngataʻanga ʻo e ʻōseni. Vakai hake ia, vakai ʻoku ke ʻi ai, vakai te ke ʻi ai maʻu ai pē. Kapau te u ʻalu hake ki he langi, pe te u nofo ʻi he ngaahi ngataʻanga ʻo e ʻōseni. Vakai hake ia, vakai ʻoku ke ʻi ai, vakai te ke ʻi ai maʻu ai pē. ʻE Sihova, manatuʻi au, ko e moʻui ni ne mamaʻo fau, ʻoku ke ʻafioʻi ʻeku nofo hifo, pea ʻikai puli ʻeku ngaahi mālō. Tataki au ke u fai ho finangalo. Manatuʻi au, ko e moʻui ni ne mamaʻo fau, ʻoku ke ʻafioʻi ʻeku nofo hifo, pea ʻikai puli ʻeku ngaahi mālō. Tataki au ke u fai ho finangalo. Tataki au ke u fai ho finangalo. Tamai, mau fakamālō kiate koe. Ko e mau pule, ko e ʻOtua lelei koe, ko e ʻOtua faitotonu koe kiate kimautolu. ʻOku ke ʻafio hifo ki he tangi mo e hū mo e kole ʻoku mau hapai atu ʻi he houa ni. He ʻoku mau ʻilo lelei, ko e lelei taha ʻa e ʻAfiona ʻoku ke foaki ia ki hoʻo fānau. Mau tuku atu e ngaahi meʻa kotoa pē ke ʻoua naʻa fai homau loto, kae fai ho finangalo. ʻI he lea pea mo e huhua homau loto ki he ʻAfiona ʻEiki. Tokonia mai ho siasi ʻi he ʻaho ko eni. Mau haʻu ko ʻemau ʻilo fakapapau ki ho ngaahi palōmesi ʻoku ke tala mai, heʻikai te ke siʻaki pe te ke liʻaki kimautolu. Taimi lahi ʻoku mau siʻaki ʻa e ʻAfiona, pea hangē ʻoku veiveiua ʻemau fakakaukau he ngaahi meʻa ʻoku mau fehangahangai mo ia. Kae fakafetaʻi ʻoku kei aoniu pē hoʻo pule ʻi he meʻa kotoa pē. ʻEni kotoa pē ki he finangalo ʻo e ʻAfiona, he ʻoku mau ʻilo ko koe ʻoku ke ʻafioʻi e kahaʻu kotoa pē. Hangē ko e Saame ʻoku mau hiva ai, fē ha potu te mau ʻi ai, ʻoku ke ʻi ai ke ke fakafetaulaki kiate kimautolu. Mau fakafoki e ngeia mo e lāngilangi, ʻa e fakaʻapaʻapa mo e ongoongolelei ki he ʻAlo tokotaha pē, huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.